ding um lo, ho kho zalen. Pastor le kawhhran upa le zozau ton khal i mah keel i um phuhrun awk ding um lo. Ka nam zet zet pial cu lo khal le saza ton zik le pial zut zo kha kha a zalen lo law law, sual hnuah za a um. Malaysia ka um lai, fiangthang zu ri tuk i ri takin um lo. Ka hong sau hmuh cu ri lo vek rori in um i, i miku ka pa zin thawh ding vekin hnawmpung kiangah tin a va pial i, ai, a thawi thawh lo, a zin suak lo tuk rori. Zalen ka si ti aw hlah. Hitawk American siatsuahtu ka hmuhmi ISIS vek men in an tok thei lo hi cu an hnabek hek khal a thak lo, ramdang ta hman an va do tek thluh lam. American siatsuahtu bik hi cu right ho kho. Bible leng i right hrimhrim hi American si khal hai sehla an ti dik lo. Siatsuah thluhtu cu right si. Tu kanmah American hnakin kan let thum in Chinese, China an tam, kan i hnakin thawngtla an mal tu hi an hon ta i American kan tam sawn. Kan right ho kho in siatsuah thluhtu. Curuangah khawm kan lo sawm ti vek tla, keimah ka right sisi ti pang aw hlah. Pathian thu leng in right hawl aw hlah. Right taktak hi cu dik tak i um. Pakhat khal phuhrun awk ding um lo. Kha kha right si. Kannih cu sual hnuai kan um, ningzak zet zet in ka ti thei ko kan ti cu. Ka rundamnak a hlo lo pam ti, ti pang tla cu hinah cun kan um ka lo zum lo, ka lo zo in an fel zet. A kei vek men rundamnak hlo thei lo ka co cu ti i kan nunnak pumhlum hman pek ding lam sisi. A rem aw lo tukmi ṭongkam si, rundamnak hlo thei lo ka co ruangah ziang ka tuah kha poi lo timi kha ṭongtlang lo ding an rak ṭong sual. Ṭongtlang dingmi cu rundamnak hlo thei lo, kei misual ka co ruangah sual ka tuah nawn lo ding timi kha ṭongtlang dingmi si. A hloh lo ruang ziang ka tuah poi lo timi kha cu ka co lo ruang ziang ka tuah poi lo, tla ding cengceng ti thawi rem awmi si kha kha. Rundamnak thawi rem aw lomi si ṭongkam an rak hman. Kei hi Malaysia kan um lai, zuri kem kan tuah i hrut vekin bang i ka lo hrut deuh hi ka lo, ka thak hrang deuh maw ziang so, ka sual lo nan ho kho. Mi ka duhsak tuk ruangah hin tongpan nam in mi hi ka nam nuai ṭheu i. Sa palai kiangkap i ka um le ka thin tawi, kemte ka um le sau. Ani khi mah kha tawi, thin kha tawi, ziang kha tawi thluh. Kan i khi revival kan si Kawlram ah sa palai kei sa Sui San Lal. Lo sim keng kho. Da thudang pakhat te ka von telh ding. Malaysia kan camping i zuri camp kha vei riat, vei sarih kan tuah. Cule nunau mipa awih lo vei khat, vei riat kan tuah. Cumi ah sa palai tu nangmai zirh caan kan ti. An tlangval um pawl kha di an sam hiti khala hnih pawl tla khi kan kem an luh le an sam kan meh fai thluh ta, ralkap lut vek rori tuah a si Malaysia khi a ti tuah thluh si. Hong i a khua ka sal men ding Khampat pa si. Nang ten thuzirh sa palai nangmah, nangmai class a luh caan kan ti. Tawi zong ka sim ding ti to vialvial kha nang ziang kawhhran ti. Veteran, oh, ti. Nang Baptist, ti. An sut viva, nang ti ziang so ti, AG, ti. Oh. Pakhat pa, cu sam ti, ziang ziang si maw, a ti i, a bawngbi khal le a hrek phan a tah hmang, ti thei, thei in um i. Nang ti, amah ah cun, nang ti ziang kawhhran so ti, UPC ti hon ti ding cu le a lungawi ding. Nang ti ziang kawhhran so ti, revival ti, ka lunglau ti. Amai pawl si ruangah, amai pawl kha ṭha ding i kan ruah awk deuh tikah maw. Mi amah rori ka si ti ka lunglau ti. Tu tiang. Tu tiang ka thinlung ah um ringring. A kei le revival ka rak si ve si khi. Ka hni zet ngai ka mi cu. Hi, a mak ngai ka pa cu. Ani, revival rak si nga si. Revival kha Khampat ah biakinn pahnih um i neta i dingtu pawl khan si. Nan pastor zau so ti thei lo ngai. Nu le pa lu ti kha ti um pa mang ta men men kha si, a pastor hmin kha thei lo ngai si. A lun lo man rak si ringring. A va mak ngai te te ha. Hiti kan zoh men hi, hi cu cui pawl a si ke ti khi kan khat hman ṭheu Malaysia lai kha. Ziang kha lo le, kha lam kha cu ka ti tam lo ding, ka thutak rori lo fah ka duhmi le mi piangthar kha cu kan ṭheng aw tengteng ding ti rori Bible in zirhmi kha nan tlun le nan nunpi ding ka duhmi kha ka sim sal ding. Cumi Galati bung 5 cang 13nak ah cun nan zalennak hi sual khuhnak ah hmang aw hlah uh a ti. Cumi cu hitin von ti bang seh ol zawng in ka rundamnak a hlau thei lo pam ti i thil kan von tuah hi a si tengteng ding tiin ka ti. Kan zalennak hi sual khuhnak ah hmang hlah uh si, kei vek men kumkhua nunnak ka nei tiin lungawi tak uh si Jesuh parah ruat hnik uh. Hitawk i ra pawl, ka hmai um pawl, na hrangah na pa thi ngam lo ding ka zum lo. Na hrangah na nu thi ngam lo ding. Na hrangah na fanu na fapa an thi ngam lo ding. Na hrangah Jesuh thi ngam ho ko. Pathian sunglawi seh. Cui hrang i nun mai ding si, kan hrang i thi ngamtu i nun mai ding si. Ka rualpi ṭha bik a thi ngam zik lo, ka zum lamlam lo. Jesuh a thi ngam, a hrang i nun a nuam tuk. Silas Renhleithang. Sasum lo pal zau mai na. Oh. An en thleng maw? Ai, vei thum lai zu SRI, okay. Ani hi hitawk American pawl thawi hnaṭuan tlang an si. Tui kan dung a ra ti a ṭong. Ka thinlung hi sun tuk rori. Nau le nu ṭha te nan ngai ruang a ngai sun hrangah hin kei tla ka thaw ve. Ka thuthoknak ah thungaitu an thupi timi hi nan ngai dan i zirin kan i tla kan phur thei, Thiang Thlarau hnaṭuan thei. Cun nan ngai dan i zirin, nan lungput i zirin nanmah nan hlawk thei. Silas Renhleithang a ra i a rualpi pawl a ra tong, kum 70, kum 75 ti vek si cu pastor rualtu Silas Renhleithang i rualpi pawl. An zaten an sermon a bang aw thluh a ti. Cucu an ṭong a bang aw thluh tinak si loin a tlangpi thu in theology an tham lo, doctrine an tham lo. Jesuh Khrih ka hrangah a thi, ka va lungawi ve. Thi lo sehla kei kha hell i tla ding ka si i, ka hrangah a thi cumi ka zum van ka kai ding ti deuh hlir kha an zaten an sim a ti. Curuangah kum 70, 80 an si, an tlu lo a ti. Jesuh parah lungawi ma zau, nan dam sung a daih ding. A ziang si hnai lo, doctrine le thurin lam tham tum a hlau. Tawk ka kua lo ti pang nak nan si aw. Ka hrangah Jesuh a thi tiin lungawi hluah hlah uh la, za beng uh la, ra lam uh la, ra thangṭhat mai uh la, a par rori a lungawi zau. Tui America ni tlu lo pawl pastor rual kha Jesuh thihnak le thawhsalnak le hell le vanram cumi ta rori buaipitu pawl si tu tlu lo. Ka hrangah Jesuh thi ka va lungawi ve, ka nun sung ka khawm ringring ding, biakinn ka thlen thei sung ka khawm ding ti hlir an sermon an ti. Ka va duh lawmam tete ha. Nannih cu ngai tlak lo, nan hei nei ṭha eng i ei. Pathian thu nan hei nip ve i, nip te nan thei maw thei lo, thei lo. Cia khar pai sawng u vaih pek i Mizo pa in, "Ka pu vok i vul e lo," a ti si. Ya. Rawl ti a hai hai lo. Buhlang von thlak tla ti khei khei a can a ti. Mizo pa in khei khei a theih ding lo thawi. A ṭhan i ṭhang thei lo, lungtat vek cang reu reu a ti. Cia khar pa. Pathian thu hi ei hmiahhmah va. Doctrine sual in sim sehla nan ti a si le, a dik ah um uh la, lungthluah uh la, nan lun thluh a sisi Pathian cun a duh. Nan ṭuan mai, nan thleng awk mai sisi a duh. Khristian pawl in kan lungput ding. Leadership thawi pehpar aw tla cun von ti bang sehla. Hitawk kawhhran i ka um hi Pathian thluasuah ti number one lungput ne zau. Tu nanmah ka lo uarnak a si lo. Nan umnak ah himi hi Pathian i tampi ka rahnak le hna ka ṭuannak ding i pekmi kawhhran a si ti pakhatnak ah lungput nei au. Nan umnak ah. Cule thlun au. Cu lo hrimhrim ah nan ṭhang thei lo ding. Va leh hnik uh hmun dang ah mumal a nei cuang lo. Bible Ca Thianghlim a theology zong in von ti khanglang bang sehla, khuitawk khalah um sehla, za ah za 100% ka di a riam ti hi a um lo lawlaw ding. Kan umnak ah khan thu kha thlun mai sehla, a san cu khuitawk khalah va um sehla, a famkim ti a um lo ding. Theology zong in ka von rel ding, kawhhran cu sak lai a si ruangah. Theology zong ka rel, sak lai si ruangah. Satan ih in tukforh ruangah ti si loin, hi leilung tlun a um sung cu kawhhran cu sak rero lai, mitu Efesa cakuat ka ti kha sak lai a si ruangah, van lawng ih ṭheh ding a si ruang, kan thih lawng ih ṭheh ding a si ruangah, khuitawk church khalah khin perfect a um thei lo, sak lai a si ruangah kawhhran hi. Cumi cu hiti theology term zawng ka run rel, khalam cu ka tham nawn lo ding. Kan umnak hmun hi thluasuah nasa tak ih keimah hmang ih mi an donnak ding hmun a si ti kha lungput neih ding. Tingtang hri khal a tlangpi thu in paruk a um. A dir rin tengteng, a ṭin hleice a um ih ti ṭungṭawi a um le a cat, hlasak kha a nuam lo. A paruk tein a um ding. Nan thei duh a si le, hitawkah keyboard hi nan nei. Hi, hi, hi. Ka ti sual lo ding, za ah za. Ani keyboard hi master key an ret ciami si. Curuangah master key thlunmi kan nei a si le, tingtang panga hitawkah rak keng awla, hi keyboard in von ṭai awla, cule master key a si ding ih aw khat a suak ke a nuam ding. Asinain Za Sum in master key nei lo in an inn ah a duh tawk in a ti ding. Thiam ngaingai si ding, tahṭhimnak men ah Chitsan Mawng in amai um hmun in duh er tein master key nei lo in a rak rem ding. Hi Sa Philip in inn ah a rem ding, tingtang thiam hlir an si ding ih, mangkawng in an rem nain master key an nei lo, hinah rak keng hnik hai seh, rui, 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 rui a ti ding. Cuvekin Hebru bung 12nak ah kan master key pi kan zoh ringring cu Jesuh ho kho. Tingtang hri khi a dir rin hleice um si le a cat. Solfa key le hlarem ti vek khalah hin solfa thawi pehpar aw ih Khristian nun ti ve tla hi LCF a rei zet ka zir. Ka nuam aw nasa. Soprano, tenor ti vek, bass ti vek hi a can aw thluh ding, a rual aw thluh ding si cu. Kannih cu bass si le kan ret mal, curuangah harmony a kim dah lo, nan hla khi ruat hnik uh. Harmony kim ding cun a kiza tein a can aw thluh ding ih a than dan a bang aw thluh ding. Kannih cu mawi hla e tiin tenor kan ret, bass kan ret, cule air in neh hluar hla kha le hlarem ah kan nei. Harmony um ding cun kan aw suah a can aw thluh ding ih bass khal tenor can rori in a um ding ih a zaten aw suah dan a bang aw ding. Cumi cu harmony a kim a mawi tuk. Curuangah kawhhran member zaten kan mal kan si dan tawkte kan ra khawm ih thu kan thlun niak no hi, pastor le hiti nan hmai dingtu hrangah hin harmony kipi ho kho nan si. A rin hleice tengteng a um a si le, kan pawl ti dan a si lo, an pawl ti dan a si lo ti vek a si le kha a har zet. A har ngaingai mi si khai pawl kha. Kha vek kha um hram hlah seh. Bible ah kan lut sal ding. Bible ah kan lut sal ding ih ka ṭheh ding. Sam nambat 5 cang 4, Pathian cu sual tuahnak hmun ih lungawi a si lo a ti. A va ṭha e. Sam nambat 5 cang 4, Pathian cu sual tuahnak hmun ih lungawi dah si lo ti. Mi piangthar pawl, thil ṭha kan tuah tengteng ding. Kuat 2 Piter bung 2 cang 19. Minung cu thil ziang khal in a neh a si le, cuih a nehtu kha a Pathian a ti. Zu in a neh a si le, zu kha a Pathian. Paisa in a neh a si le, paisa kha a Pathian. Kuat 2 Piter bung 2 cang 19 ho tui ka run ti. လူကို နိုင်သောအရာသည် သူ၏ သခင်ဖြစ်သည် ti. Minung cu amah nehtu kha a Pathian a si a ti. Curuangah Pathian lawng in in neh seh. Jesuh lawng in in neh seh. Thlarau Thianghlim lawng in in neh seh. Thil dang in in neh hlah seh. Ka peh sal, kuat 2 Korin bung 6 cang 12. Kei cu mi zalen ka si, ka von uar ding, ka rundamnak a hlo thei lo. Asinain ziang sal khalah ka siang aw lo a ti. Zu sal khalah ka siang aw lo. Mi relnak sal khalah ka siang aw lo. Thintawinak sal khalah ka siang aw lo. Ziang ka tuah khal le ka rundamnak a hlo lo ding. Si khal sehla ziang sal ih um khal kei ka siang aw lo. Khrih lawng in i sal seh ti kha si. Cumi cu rundamnak ih a tumtahmi taktak cu a si. Kan fiang ding tiin ka ruat. Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Hla kha um lai ding si.